Joo, tere tulemasta takaisin Minecraftin joulukalenteri juurta. Avaan app joulukalenteri 6. luuk. Millinä väljakotse ei soottab? Siin tolkannab meil mingi kohalik sepp jalus. Kui me tast mööda pääseme, teeme kindlaks, mida numbrid ütlevad. Väljas sajab taas lund, aga numbrid ütlevad, et täna on jõulukuu 6. päev. Ja tänane ülesanne on kuubiku mõistatus või siis tuleks öelda alasi mõistatus. Nimelt alasi tuleb kolbide abil selleks ette nähtud kohale toimetada. Kolbid paneme liikuma surveplaatide abil. Võib aru saada nii, et kuubiku mõistatused on sellel planeedil kohaliku hõimu üks lemmik tegevusi, mis on siin mail ka tuntud kui üks teatud liiki intelligentsustest. Ma usun, et me mõtleme välja, kuidas see asi toimib. Vaatame. Oleme ülesande edukalt sooritanud, siin tuli kindlas järjekorras kolbid liikuma panna. Nii et seda võiks ka nimetada loogika ülesandeks. Mida tähendab loogika? Loogika tähendab arusaamist sellest, kuidas asjad omavahel seotud on. Ei ole midagi keerulist. Eks ole? Asetame muinasvaasi maha. Kvantkurk läheb vaasi. Täpselt nii. Nüüd selgub, et mingid linnukesed lendavad pea kohal. Ärme lase ennast segada. Aitäh kõigele, kes kaasa elasid ja ei muud kui nägemiseni.